Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama aku Asya dan hari ini kita bikin slime dari lem UHU. Lem UHU itu kalau bikin slime-nya jadi keras ya. Kalau dari Povinol itu nggak keras. Aku itu bisa ngomong bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. I can speak English or Indonesia. Oke? Dan ini contohnya ya, sudah mengeras. Baru aja tadi bikin tadi siang. Ini udah malam. Oke, kau hanya membutuhkan dua bahan, lem UHU dan air, dan cup dan pengaduk. Pertama, di sini udah ada airnya, dan kalian tinggal tuang lem UHU. Lem UHU-nya terserah kalian ya, mau seapa gitu. Oke. Lalu kalian aduk aja. Walaupun airnya kebanyakan, lem UHU-nya sedikit nggak apa-apa kok, tetap jadi. Basah. Ini dia lem udah jadi tuh, gampang sih lem UHU, caranya gampang. Ini warnanya putih. Lem UHU itu nggak bisa dibuat kayak no color gitu. Maaf ya kalau aku punya salah atau kebanyakan bicara. Ini dia, udah jadi. We just put in here. Oh ya, here I will see it to you. This is a glue. Itu namanya lem. Tuh, udah jadi. Hanya lengket aja ya, masih basah gitu. Yuk. Ada dikit lagi. Jijik, geli. Aku geli banget sama slime, tapi nggak terlalu. Ini sampelnya aku bikin slime dari Povinol. Ini aku bikin clear slime, cuman jadi warna putih deh. Lihat nggak? Keren kan? Tapi nggak itu stretchy. Kalau Povinol itu nggak stretchy, kalau lem UHU itu stretchy. Ya aku tetap lebih suka Povinol karena kalau ini bikin mengeras ya. Nih yang barusan aku buat. Tada, slime. Oops. Okay, thank you so much for watching. Terima kasih banyak yang sudah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Kalau kalian lagi UAS, semoga nilainya bagus ya. Amin. Kalian juga harus doain aku kalau aku doain kamu. I will pray it to you if there's test. If I pray to you, you have to pray to me. Okay? Amin. Bye. Wait. Slime. I really like slime. But ew. Okay. Thank you so much. Bye.